los los lawm. Tsheb dej xam no mas thauj lawm, neeg coob tiag tiag lawm. Nqis tsis laib, nqis tsis laib. Maj mam na. Twb kom yus qis qis taub os. Los, kawm ntawv txhob kom a nkaus. Peb noj qhov twg ne? Thaub Cas Phim na, ua vas kawj rau Thaub Cas Phim na. Thaub Cas Phim cau caum pliaj pem no ntag. Tsis yog kawg. Zoo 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 ne. Ua vas kawj ua hnub yug rau niag me nyuam Hmoob pem no, rau Cas Phim na. Vas thib 10 lub 3 hlis na. Nws cov eb thiab cov noob yuav qhob noom ntau kawg tuaj rau na. Hais lam tsi. Day to you. Happy birthday, happy birthday. Hais npuab teb mas. Leej muag tshuab lawm, tshuab lawm, tshuab lawm, tshuab kev lawm. Niam hlob Vij, tag qhob noom nrog, qhob noom nrog. Niam hlob Vij, ua rau seb. Ua koj pog tsaug lawm. Ua koj pog tsaug lawm, koj pog ua rau mus nyiag li yog pog ua xwb na, mus hais zoo zoo rau kuv pog na. Txij no kuv pog hais lus mloog pog hais na, puas hnov? Neb cov muam tuaj nrog mus tswb nkawd tshuab kev na ha, cas tsis txais xov tooj li. Pog hais lus mloog pog hais. Nrog pog na. Ib pliag tso, ib pliag tso mam faib. Tuav rau yawm tsam nthuav lawm, tuav tuaj. Txhob ntswg lo kiag li. Ntawd. Yuav kawg diav. Koj tsis mus saib. Pam koj ntag. Kuv mam muab ntawm no muab txiv qaus kawg. No muab txiv qaus kawg. No ne. Diav tsis txhua, diav tsis txhua, diav plaub rab, diav tsib rab. Au cov ntawm tej cov. Meb mam faib, meb mam faib. Noj kev thaub cas thim lauj. Ua nej txhob ua koj, kuv niag zoo no. Ua cas zoo mas, tso plhuav li no. Pog muab ntawd lawm. Tsis muab kiag rau, yuav noj txiv qaum hais kiag txiv qaum rau. Los no. Nws noj lub txiv qaum. Qhov no twb muaj lub ne, qhov no twb muaj lub ne. Qhov no kom muaj yom. Koj twb muaj ne, koj twb muaj ntawm koj. Kuv mam muab, kuv mam muab. Ua txhob ua li koj tsis tsim txiaj. Koj niam hlob vim tuaj tsheej hlob vim ua tsis tau. Ua koj tsis tsim txiaj. Ua yus lub ces muab qhov no rau mus tswb, rau mus tswb. Tsis muab qhov koj dab lub. Txiav lub paj lawm rau, txiav lub paj, txiav lub paj koj kheej zoo zoo koj lawm. Lub no los? Txiav ib qho qhov no, ib qho me qhov no. Es twb muaj lub tom no mas. Tus twg nkhaus zog mas yuav tau ua ywj zog thiab. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Tshuav peb tus ab yom. Ib nyuag nkhaus zog no ces yuav tau ib nyuag ywj zog thiab kuv kuj tsis dam. Kuv tsis txawj faib li. Ib qho rau pog ces ntawm koj ces. Txhua ces hais ib qho rau pog ces ib leeg noj ib qho ntawm koj. Neeg laus. Los lauj, los lauj, peb coob. Ab Tswb los muab plhuav thaum ub tom Lov Vim faib rau mas ntuj, mos Tswb tais yog tais ua lwm lab cheej na. Ua cas no? Tshuav lub no. Ab Li. Mos Tswb qhov no mas ib pliag lawv hav phab lab ib nrab nkaus Tswb. Mos Tswb qhov no mas los tom no, pab koj thiab thiaj tas na. Qhov yog los noj thiab, koj yeej noj tsis tas li koj na. Kuv tsis pab koj mas koj yuav noj tsis tas lauj. Ua li noj ua ke thiaj qab yom. Ntsej noj no tiag ntau ntau. Qab tiag tiag. Tsis yog ua Koj txiv noj phem os. Ab, Mos Tswb wb noj ua ke mas qab tas tas. Tsis yog do Thaij Mos Tswb wb seb, wb ib txiv tub no sib hlub heev lawm, wb noj ua ke lawm. Nim no quaj heev heev no, muab ib qho me me rau nim no noj tsis tas lawm, nqa los rau nws tus yawg laus pab nws. Tsis tau noj kuj quaj, noj tsis tas kuj quaj no. Yog tsis noj los qhob noom na. Qhob noom, hnab no los. Rau koj lub tsev ces peb hais Ab Muas thiab Ab Meem thiab Aib Kaws thiab Aib Nus thiab. Koj qhov mas kawg kuv tus.